Halo guys, selamat datang di Wuning TV Channel. Gimana kabar kalian? Semoga baik-baik saja. Amin. Nah, kita akan disuguhkan dengan kabar dari Ayu Ting Ting dan Lucinta Luna. Tentunya kedua artis ini masing-masing mempunyai daya tarik di dunia hiburan tanah air. My Queen Ayu Ting Ting dipertemukan dengan Lucinta Luna saat Lucinta Luna diundang dalam acara Brownies. Acara yang dipandu pedangdut top My Queen Ayu Ting Ting. Namun ada hal yang sangat menarik saat di ruang makeup. Saat Ayu memuji kecantikan Lucinta Luna, Ayu pun kagum dan terus memuji Lucinta Luna tersebut. Postingan ini diposting di Insta Story Ayu sendiri. Namun tiba-tiba setelah Ayu memuji kecantikan Lucinta Luna, tak sengaja Ayu mendengar suara ini dari Lucinta Luna. Ayu pun terlihat kaget, begitu juga suasana di ruang makeover begitu kaget juga mendengar suara dari Lucinta Luna tersebut. Fresh banget sih, sumpah. Sumpah. Tentunya suara teriakan Lucinta Luna itu membuat Ayu begitu kaget, apalagi suasana di backstage pun sampai ada yang berteriak juga karena kaget mendengarkan suara aneh dari Lucinta tersebut. Begini reaksi Ayu setelah Lucinta Luna mengeluarkan suara teriakannya itu. Udah cantik pakai teriak lagi. Cantik banget dia, parah. Nah, gimana komentar kalian ya guys soal video tersebut? Jadi, tinggalkan komentar kalian ya guys. Terima kasih.